Kini kedai ke Akashvani Shillong ke khubor ban puli da ilu setas im. Kini kilong kimat bakongsan jong ke khubor. Kinjo ke Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana PMF BY kendai snem hnen kesngi. Mentah kesngi inkut merok kejingarap election HKHATC bat JHATC. Pentip u Commissioner and Secretary ke Meghalaya yaki jaka ban nyaw yaki vote hak arho sautari urempang arhajar arhosan. Bat penbena syuti ke Sorka Meghalaya nakabentah kejing tap vote hak arho tarik urempang arhajar arhosan. Ka Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana keladap khandai snem hnen kesngi la pelat yakini ke scheme da Menteri Rang Badu Narendra Modi hak snem arajar khan riu bat kejing tmu jongka kalong ban kershan pisa yakinong rem ki bamat yakijing tu bat jing sha penchulor ki marem na kejing len shop ki bor kamareng. Kini ke scheme kelerap shibun ban penne yaka kamai jeng kinong rem da kabakan tiru hak juk kapor yakijing shembut bathamai hak rep kereng. Hadirin merayu ia kejing mentor jong ke scheme kekenhun menteri jong ke Sorkar Pedeng kalau mencur bandang peteng biang ya ke Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana bat penthamai biang ya ke weather based crop insurance scheme haduk ke snem arajar arpausan arpau hendriu ringkat bat kamang tengka ke bapalat ya ke hendriu pau khandai hajar sanspa khatsan kelur tengka. Kejihalap election na kebantaban jit thamai kidkhot jongki atli ki Yendorbar District Council kata ke Khasi Hills Autonomous District Council bat ke Janta Hills Autonomous District Council kan kutno mentakasi hakapor saubaji janmit ke Yendorbar KHADC bat JHADC kadon mar arpo khandai ngut kidkhot kibadai ban chajit thamai hakene ki election hakaba ke jingta vote kan long hakasi thodin arpo wei tarik menta urempang bat ke jinyo yaki vote habaro sanpo pratali ki constituency kan long hakasingkong kata hak arpo sautarik menta urempang. Kejihalap election hakalengki constituency kalat nembha hakini kisngi haba kinuya lam jongki sengsan perthai beper kilalet banyalap nakabentala ki jongki kertong kibiyakun hakini election. Kejiyakun kalong kebacuan bat baro ki kertong kibiyakun kidon arspa nyopo arngun hakaba shispa sanpo prangut kentup yakat arngut ki kentai kidai kibiyakun na ki arpo khandai tali ki constituency kibahap haka KHADC bat shispa khatsawun kentup nyongut ki kentai ki kertong kibiyakun na ki arpo khandai tali ki constituency kibahap ha JHADC. U Commissioner and Secretary jong ke Meghalaya ula penmi kejing pentip ke bedai bat kejing nyaw yaki vote nakabentak election sya ke Khasi Hills Autonomous District Council ke banlong hak arpau sautarik menta ubenai naduk kapor prabaci menstem. Nakabentak ke Ribhoi District ke jaka banyaw vote kan long HNSCA Indoor Stadium Nongpo nakabentak ke East Khasi Hills kan long ha Interstate Bus Terminal Maulai Mauyong Shillong. Nakabenta ka lengkedam light kro nong sken ke jingyo ki vote kan long ha civil subdivision pun ursla. Ke jingyo ki vote nakabenta ka shela bat ke sora kan long ha new conference hall jong ko office subdivision ha sora. Nakabenta ke Eastern West Khasi Hills District in Penlong ha multipurpose hall jong ko office u Deputy Commissioner Mairang. Kat ba nakabenta ka West Khasi Hills but Southwest Khasi Hills nyaw haki office jong ki Deputy Commissioner jong ki hi kata Hanoston bat maukurwan. Ka office jong Superintendent of Fisheries Ampati kala penlong ya ka National Fisheries Digital Platform Empowerment Program hnen kasi ban hikai ya kinong tondok ka bat nong ridok ka ba kinang ban pinon kami ki kor ki bo digital kanang ban la penmi kambun ki dok ha ban shemi ki rukom le ki bala ban penne e ka kam ridok ka bat ru ban penya yo ye ki dok ha shaki yo ba kam he. Karisa V. Sangma, Superintendent of Fisheries, hawa play yakani ka program kala pensyai halo ke jingdon kam jong ke digital platform nakabenta ki kam bapher jong ka tanan kum ke jingtip sapang ki scheme sorkar ke jinglong ke sunbeneng bat ke yau kahan.
Kalaban ru halo ke jing pinyaso bat ke Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana PMMSY bat ru ke Meghalaya State Aquaculture Mission MSAM nakabenta ban penklan ye ke jing yok kamai hakajuk kapor ban penne pensaru yakilai pojing tau. Kini kedai ke Akashvani Shillong ke Buan Lam Shapi ya ke kubor. Ban beteng biang ya ke kubor, ka Sorkar Meghalaya kala penmi ya ke jing pentip ke ba penbena ba ke arpawai tarik urempang arhajar arpausan kandai ke sengishuti ya baro hakikat tu ke ni ke district nak benta ke jing penlong ya ke election seka KHEDC ban JHADC. Kinong try ke Sorkar Jela bat Sorkar Pedeng ke badai kinong tak vote jong ki constituency ke bahap hakitai ki Autonomous District Council kinyo kasyuti bakerpang hakate kesengi ki karkhana kinong try bela bat belasngi kemthop kito ki batray shabar jong ki constituency ru kinyo syuti rungkat ke jingseu kat kum ki kendon jong kaan. Kisan wet ki kertong MDC jong ke Maulai constituency ke la penlong ye ke lap election ha ke common platform bela penlong de dorbar shnong Maulai nong lum hnin keski ha ke ba ke la penshai halor ki nong rim ba ki yang ba ki kular ba ken le ladakan sha jet kum UMDC ukertong ke seng Congress uba wan seng jirwa ulakren halor ki buit tre kam jong ke seng bat ki kam ba utmu ban le nak benta ki breo jong ke Maulai ukertong shimet uba proses ti saukme ulapen ken mawi ke jing angnu jong ke nong Maulai hakas nam arajar arpulai ba ki kwa ya ke jing kala uba sabor lang nong light kertong shimet ulaban halo ke jing don kam jong ke 6th schedule hakaban penne pensa ya clarity bat ke tenra jong ke jing long trairi kat ba uba table lang patau kertong shimet pat ulapan syai halor ke benta jong ke district council kum kenong ya daya ke jinglong kerpang jong ke jat bendreo Khasi kakong Daniela L Nonglat kertong ke BJP kala keren bat pensyai syapang ki buit rekam jong ke BJP bat ki kam penroy balawan ra da ke Sorkar Pedeng Kishipai BSF ke la penpulam no e ke jing temu ban salam tu e ke jing di penbuat basong dor arpawai lak tengka na jan ke kaput India Bangladesh jong ke Meghalaya hakala sing play ke ofisa na ke perton ba arpawar jong ke BSF ke la penlong e ke jing khandra bat ke la lap e ke tiar bun jat bala temu ban salam tu sha Bangladesh kene ke la ja hakashnong kendong jong ke Southwest Garo Hills District bat ke peni ba ke BSF ke hap banyakun yakum kini ke jing e bat ki babun ki beipan hakitan kaput kenang banwan ra ya ke jing singan Hajawai likely keseng sang partai ke NPP, UDP bat VPP rengkat pat ukertong shimet kle shimbenta ke jelang patba bala penlong da ke dorbar tempang yau musyang ke kertong jong kini keseng ke lami benyalap bat pensyai ke breo syapang ki kam bakin le lada kilong MDC ke kertong ke bredon hakene ke jelap election kilong u Dr. DI Kejam NPP Umar Ki Mule jong ke UDP UE Andrew Shulai ke VPP bat ukertong shimet Ukrobok El Pariat. Ka Nehru Yuva Kendra Sangathan NYKS Meghalaya kala penlong yak Interstate Youth Exchange Program arajar arposan ha Youth Hostel Shillong na do ka khatnyo hado arpo tarik mentau benai kijing temu jong ka ke program ka long ban penklan yak kijing yatip markeliang yak clarity ban wanra yak kijing long ka wei hakari bat ban kentiu yak kijing long noyalam hapedeng kisamla Kisamla ke belawanya shimbenta hakane ke program ki kentup arpenyongut na Mizoram, arpenyongut pat na Tripura, rengkat bat kino senran kidan hamenti pathar ha North Garo Hills na kementa ke Interstate Youth Exchange Program arajar arposan ke benalong na do ka khatnyo tarik bat ke bankut ha ke arpawai tarik mentau penai. Katu ko kubor kalakut na ka Akashvani Shillong hakapo prabaji ngini so bat ka Akashvani na Delhi na kamenta ka kubor hakakitin Hindi ban penbot ka kubor hakakitin pareng hakapor pra katsan minute kane kadai ka Akashvani Shillong